Kua tukuna te rōpū e whakawā ana i te tokowhā o Te Urewera i te Kōti Teitei o Tāmaki Makaurau kia āta whiriwhiri i tā rātou whakatau. Mohoa noa nei e whā me te haurua hāora rātou e hui ana, e wānanga ana. Kei te whakahē a Tame Iti, Emily Bailey, Te Rangikaiwhiria Kēmara me Urs Singer i ngā hāmene kua rapaina atu nei ki a rātou mō te mau pū me te whakahaere rōpū taihara. Nā, kei te Kōti Teitei a Tini Molyneux e tatari mai ana. Tini. Āe, tēnā koe. Kei muri i ahau nei, te hunga pēnei i a tātou nei, Scotty, e tatari ana mō tētahi kōhimuhimu kia puta mai mai te kōti, engari tae mai ki tēnei wā, auare ake. Me hoki, me hoki whakamuri tātou, he 5 tau ki muri ka tīmata te take nei i roto i ngā whakapae whakatumatuma i roto i te rohe o Ruātoki. Ana mai reira ka tōia te take nei ki ngā kōti ā-rohe, tae hoki mai ki te kōti teitei, haere atu ki te kōti matua, hoki mai anō ki te kōti teitei i tēnei rā. E whā kei mua i te kōti e tū ana, i te mutunga kei roto te otinga mō rātou i ngā ringa o te rōpū whakawā 11. Kua ea nā ngaio mō te tokowhā nei ki te kōti, inā kua taka mai te whakatau atua ki runga i nā kaiwhakawā 11. It has been said that this trial will go down in history. Maybe it will. Maybe it won't. It's not easy to judge how present events will be seen in the future. Ko ētahi anō hoki o nā kōrero tautoko I whakaōritea te wairua o nā whawhai a Tame Iti me nā whakaaro ki ngā tāngata pēnei i a Nelson Mandela. Me whakaaro pai rātou ki nā taunakitanga ka wete atu i nā whakaaro aronui mō te tokowhā nei. Where was it all leading? What was the end game? What were these camps intended to achieve? Were they directed, as the Crown suggests, to training some sort of militia, or were they to provide training in bushcraft? Ko tā te Karauna kotahi noa te kaiwhakahaere. Mister Iti is identified as the organiser at the top of the tree. Hei tāna anō i te mutunga kei roto i ō rātou ringa te ahu pēhea o tēnei whakawā. Because you can't get inside somebody's mind and know what they were thinking. You must look at all of the evidence that might. As I said to you right at the very beginning, you have had the best seats in the house. You have had the benefit of hearing first hand all that is necessary for you to come to fully informed verdicts. Kua 5 tau nā hara nei e tāwēwē ana i runga i te tokowhā nei. I roto i nā haora tata, nā rangi tata rānei, he whakatau ka puta. I hāmenetia i te tīmatanga 17. Nā te Kōti Matua te kōrero, i hē, i takahi te ture anō i te ture i roto i ā rātou mahi kohikohi, i ā rātou whakawhakaaturanga matahunahuna. Ana, he 13 i whakawāteahia. Engari e tū tonu ana te tokowhā nei ki mua i te kōti. Inā te whakatūpato a te kaiwhakawā, kaua hei titiro ki te take i whakawāteahia nā hara mai ētahi hei tauira mō tēnei o nā take e haere nei i roto i te kōti. Kia ora rawa atu koe Tini. Tini Molyneux tērā e te iwi i waho i te Kōti Teitei o Tāmaki Makaurau.